Aga-aga. Hatod sa Saindo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Mga tugang Lunes, Hulyo 27. Ako po si Henry M. Kagupan magiging tagapagbareta. Ngunyan pangaldaw, kasabay po si Jasmine Baloloy. Good morning, Jasmine. Good morning, VP Henry. Asin sa tuyang mga paraan tabay. Headlines kan mga bareta, digdi po sa DCGB, Bareta alas 7. Igilid ang politika, sigon kay ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. may kinaaraman sa pigalaoman na zona ni PBBM dyan na hapon. Bako sa napagdangog kundi pigaan tabayan ang kapwa ang pagirumdom ni Reverend Father David Tomas Ramoso sa mga hobenes. Participatory governance pigusulong sa banwaan kan daraga, albay partikular na sa pagplano kan budget kan lokal na gobyerno. Roadmap kan probinsya nin Albay para sa 100% renewable energy. Sa 2030, ipipresentar na mga stakeholders sa maabot na Agosto 5 sigun sa PMCJ. PNP nangapudan sa mga organizers nin rally ng mga tamanan ang sa indang lado kontra sa mga manunulsol nin bayolensya. Undersecretary Attorney Claire Castro kipot ang ngimot sa detalye kan magiging zona ni PBBM. Na NDRMC narehistro ang tulo katawong nagadan sa bagyong Quiapo asin habagat. VP Sara Duterte ipinag-insistir na dai siya ma-resign sa iyang pwesto. Sa ibang nasyon, militar kan Israel nagkondukta ng crackdown sa mga Palestino sa West Bank. Baretang Sports and Lex Road Warriors mantinidong daing daog sa PBA Governors Cup. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Nagadan man giraray sa Intensive Care Unit o ICU sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC ang 10 anyos na mato ang aki kan magama na ng hostage sa sadiriman sa ng pamilya sa laog kansen ng harong sa barangay Alongong Libon Albay. Ang aki sigon sa report pinusakan in bote kan sayang ama na kinalugad din seryoso kay ni magigirumduma na nagresulta ang mga tauhan o nagresponde ang mga tauhan kang Libon Municipal Police Station sa liderato ni Chief of Police Police Major Christian Brual na apat na miyembro kan pamilya na kumpesto kan mga aki asin Mrs. kan suspect na ikinulong sa laog kan harong hubang plus ang suspect asin namasa nin bote asin kinuha nin kutsilyo asin hinustage sa mga biktima asin iligadong gagara na nun yan pamilya pigutubudan na lulong sa illegal na droga ang suspitsado siring man matrayumpong na isalbar kan mga pulis ang mga duguan na biktima. Inumaw ni PNP Provincial Director Police Colonel Noel Nunez ang pagresponde mismo kan sa lugar kan mga pulis sa inisyatibong ginibo kan mga ini na maisalbar ang hostage asin madakop ang suspect mahampang sa kasong serious illegal detention in relation to Republic Act 7620 na non-bailable asin dugang na bagong kaso na ipapile ngunyan aldaw ang parricide dahil sa pagagadan kan aki sa ngunyang pigahalat pang resulta kan drug test sa suspetsado. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Bako sa nang pigdadangog kundi pigaan tabayan ang kapwa. Ini ang pagirumdom ni Reverend Father David Tomas Ramoso, Parish Pastor kan San Ramon Onato Parish sa Daragat o sa Tagas Daraga Albay sa mga hobenes. Tinaawan doon ni Father Ramoso na napapanahon ngunyan ang pagtaonin importansya sa mga kaaki asin mga hobenes sa taho kan mga nangyayaring bayolensya asin kariribukan sa nasyon. Sinabi ni Father Ramoso na pirmi ining mapuon sa laog kan pamilya
na iyo ang nagtataonin giya sa mga aki. Importante man ang pagpili nin barkada na makakatabang sa pagtalubo bako sa na development kan personalidad, kundi pagpatalubo sa pagtubod sa mahal na Diyos. Ngunya na Jubilee Year, hinagyat ni Father Ramoso ang mga jóvenes na mas maging aktibo sa simbahan asin magpartisipar sa mga aktibidad, lalo naman ngunyan na Year of Mission. Importante matmarkay na sa rong barkada, bako sa na yan ay iligta na barkada kapon, halimbawa na iyaon kumitsan kung magayagaya sa ng pag-iribahan dahil siring sa mga disipulos, bako pa sila perfectong tao, nag-iribahan sila, pero saruanan importante na ma-realistikan mga kabataan mo niyan na dapat bilang barkada, saro sa pinaka-importanteng ibuho niyo na nagdadamog kita. The act of listening. Na sa pagdamog niya ito sa lambang saro, lalong-lalo niya ng panahon, ini ang inahagat sa kuya. The act of listening. Mientras tanto, let us set aside politics. Inang pahayag niya Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. may kinaraman sa pigalaoman na State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ngunyan na Lunes. Sa entrevista kan DCGB News, sinabi ni Garbin na kaypuan igilid ang politika asin isentro sa bilog na anakusol ang atensyon kan gobyerno sa pagsimbag sa pangoral daw na pangangaipuhan kan mga Pilipino, lalo na sa pagpapagian kang gastos asin pagkapakaray kan kabuhayan kan mga namanuaan. Sigon pa sa iya, kasabayan Bicol Region sa mga rehiyon na may halangkaw na unemployment rate asin hababang gross domestic product o GDP growth. Sinabi ni Garbin na pagkatapos kan SONA, ipapahayag niya sa plenaryo ang pangangaipuhan na makabilog din mas dakol na oportunidad, trabaho asin makaengganyan din mas dakol na pamumuhunan tanganing mapakusog ang ekonomiya kan Bicol Region. You will ask me, ako dun mo ako kung ano ang sakuyang muyang madangog. Makulang bilang sarong membro kang House of Representatives ko di. Siyempre, bilang sarong Ciudadano, sarong Pilipino na nagmamawot na may marhay na bareta asin may idudulot na karahayan ng anuman sa kansatuyang presidente. Iyo ang patungkol sa satuyang ekonomiya. We need to have a solid economic agenda. Economic agenda na kung saan matugon, mahiling asin makakaigwaki kasimbagan sa pangangaipo kan sa tuyang mga kababayan, lalong-lalo na sa nagtitirios. Congressman Alfredo Garbin Jr. sa entrevista kan DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Formal nang ipipresentar asin ito turnover kay Governor Noel Rosal asin tatawan man in kopya ang sangguniang panlalawigan asin mga alkalde siring man iba pang stakeholders ang roadmap kan probinsya nin Albay para sa 100% renewable energy kan probinsya sa taong 2030. Tanganing mahiling ninda ang mga nakapalaman digdi. Ini ang sinabi ni Philippine Movement for Climate Justice Senior Energy Program Officer Larry Pascua sa DCGB News. Sigon sa iya, bahil sa indang pag-aadal, para mas konkreto, ang kada banwaan may nakatagamang mga renewable energy study na sa indang gagamiton for their own use. Paliwanag ni Sir Larry na kada banwaan igwa dapat nin sa diring investment opportunity asin kung ano ang mga renewable energy na pwede asin applicable sa inda. Sinabi pa niya ngunya na simana, ma-distribute na sindanin mga advance na kopya kan roadmap sa mga LGUs. Ang pagtiripon gigibuhon sa Agosto 5 sa Good 7 na atenderan man kan international partners hali sa United Kingdom, Southeast Asia and madigdi sa Albay para magtabang kung paano mas mapaparikas ang renewable energy transition kan Albay, katuwang ang lokal na gobyerno. Mientras tanto, mga tugang oras po sa Pilipinas. 16 minutos, makalihisan na 7. Dagdag na bareta, hali sa luwas, kasabay si Al Armario. Ang tawong preparado dainin kaaditan. Iyan ang bigatawan na doon ni Mayor Isiama Ismail kan Legazpi City sa pagpreparar kan El Nino sa mga masunod na aldaw o bulan. Sigon sa alkalde, halay nang nagpreparar ang city government kan Legazpi
sa El Nino, asin mo niyan padagos pa an information caravan para mapakusog an awareness sa publiko. Ingatan an salod kung na-experiensya ang sobrang init. Sa mga paraoma para sira, may mga alternatibo man sindang pwedeng gibuhon. Mientras tag-init, pwedeng magtanom ng mga variety na kontra-init. Mientras dahil pa nagkakabuelo ang mga paraoma. Sa mga parasira naman, dahil man nagpapabaya ang gobyerno, may mga ayud naman asin na edukasyon para sa indang alternatibong hanap buhay. Mga paratamat nin hayop, may mga educational campaign man ang Department of Agriculture asin Veterinary Department kan LGU sirindigdi sa Legazpi. Ang gabos na ini, pigigibo man kan gobyerno lokal, preparasyon sa El Nino, sigon kay Mayor Hisham Ismail. Alarmario, DCGB. Mientras tanto, dagdag na bareta lokal, bit-bit ni Jimmy Nasalita. Nagtumaraksyon na sa pangapoda ni ABC Federation President Cap Glenn Aparam kan Barangay Palanog, Kamaligan, mismong kontraktor sa Solar Water System Project na ipinatugdok sa Purok 1 sa Palanog kung saan an issued dainin booster pump kung kaya an water stainless tank day lamang nalaugan in tubig puon kan pinatindog ini digdi. Taunaan uminagi day lamang isi kan barangay kung initatapuson pa o day na kung kaya napiritan si Kapitan Aparam na ipangapudan sa pagi kan DCGB niya na bisitahon ini sa pagsabing sayang kan milyones pesos na pondong ginamit day man lamang napakinabangan sa barangay. Mismong si Kapitan Aparam may pagmakulog na magibuhan in follow-up ini sa pagsabing an dagang tinugdukan kay ni ipigdonar niya sa pagtubod na masirbihan sa paginin na tubig an sayang mga konstituentes. Kanakaging Sabado, sigon kay ABC Federation President Aparam, nagbisita na an kontraktor piglalauman na babakala na ini nin booster pump para mapatubigan na an water tank na nakatiwangwang sa irarum nin Manyog digdi sa Palanog. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Ipigsusulong na magkaigwan in participatory governance lalo na sa pagplano kan budget kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay. Sinabi ni Vice Mayor Lab Ruiz na ini ang katuyuhan kan ginibong Daraga Multi-Sectoral Assembly for Participatory Budgeting na organisar kan opisina ni Ruiz sa New Blossoms Travelers House sa Daraga Albay. Inatindiran ang pagtiripon kan mga civil society organizations, non-government organization, asin mga representantes kan manlain na sektor sa komunidad. Dagdag pa opisyal na iniman ang magisilbing basihan sa paghanda kan budget para sa masunod na taon 2027. Na-recover kan mga otoridad ang sarong bako dokumentadong badil sa sarong lalaki sa syudad ng Legazpi dahil sa hinabasan kaining sigarilyo. Sigun sa record kan Legazpi City Police Station, arestado ang sarong naggangara na alias Bam matapos ining maghabas din sarong rim nin sigarilyo na inilaog sa iyang backpack na nagakantidad nin sarong 2,200 pesos. Ang insidente nin panghabas nakuhaan sa CCTV footage kan sarong tindahan. Naghagad din asistensya kan pulisya antag sa diri kan tindahan sa barangay asin sa pulisya. Tulos na nagresponde ang Legazpi PNP asin ginibo ang pagrekisa sa mga gamit kan suspect asin na-recover digdi. Ang sarong belt bag na may laog na kalibre 38 badil na may tulong bala. Nagpalyaran suspect na magpahiling nin magakanigong dokumento na magpapatunay na legal ang pagsadiri kaini asin pagdara ka na sabing badil. Matapos ang inventaryo, dinara ang suspect sa ospital para sa magkakanigong medical examination. Mahahampang ang suspect sa kasong theft asin pagsuhay sa Republic Act 10591 o Uncomprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Asin ang badil ipapairarom sa ballistic test and firearms verification mantag pigi-imbestigaran pa kung nata may badil ang nasabing suspect. Saro pong pinagtutubudan na Philippine Hawk Eagle ang nakuha sa Purok 5 Barangay Balogowa, Albay kanakaging aldaw matapos makalaog sa sarong natad kan Manukan. Sa informasyon na riparo kan mga residentes na putol an walang bitis kan bayong na pigtutubudan na nakaapektra sa kakayahan kay ni alaga day pa kumpirmado ang dahilan kan mga lugad kay ni.
Mientras na nakuama ni Stephen Ray Matiyom Anagila, dinara niya sa iyang tugang na si Edsel Matiyom na Supervising Ecosystem Management Specialist kan Department of Environment and Natural Resources. Kinumpirmar ka ini nakukuahon kan Community Environment and Natural Resources Office. Ginubatan ang pinagtutubudan na Philippine Hawk Eagle tanganing mapasairarom sa magkanigong pag-ataman. Padagos pang pag-iimbestigaran kan Legazpi City PNP ang sarong road crash incident na ikinagadan kan 32 anyos na lalaki bandang alas 12:50 nin maagahon. Kanakaaging aldaw sa kalabaan kan Rizal Street, Barangay Kabangan West, Legazpi City. Pigmidbid kan pulisya ang biktima bilang residente kan Purok 2, Barangay 27, Victory Village, Legazpi City. Sa pangenot na imbestigasyon, pigmamaneho kan biktima ang sa iyang motor hali sa Old Albay District, pasiring sa sentro kan Legazpi City kan madalinas ini sa dumog na parte sa sarong kurbadang lugar mantang makusog ang pag-uuran. Harayo ang inabutan kan driver sa balyong linya asinabangga nin kasabata na Toyota Vios. Napigmamaneho kan 34 anyos na lalaki na residente kan Barangay Tinago, Naga City na may sakayman na 24 anyos na babae. Tulos na dirakan pulisya sa Legazpi City Hospital ang biktima asin driver kan kotse, pati na ang pasahero alaga deklaradong dead on arrival ang rider. Mientras na inarestar kan mga otoridad ang driver kan Toyota Vios mantang nagpapadagos ang investigasyon. Mientras tanto, iba pa niya to mga tugang na mga bareta, ang diskwento caravan kang DTI, Bicol, gigibuhon sa aga, Hulyo 28, 13 po na mga distributors mapartisipar sa aktibidad. Report kay Angel Mostaza. Igi-imbitaran kan Department of Trade and Industry Bicol ang publiko na magpartisipar asin magbakalin mga produkto sa diskwento caravan na gigibuhon sa aga aldaw ni Martes, Hulyo 28 sa inang panrehiyon na opisina sa Barangay Rawis, Legazpi City. Sikon kay RD Dindo Nabol, nasa 13 mga distributors ang nakatalaan na magpartisipar di kung sa matangro sinda hinman iba mga produkto na may JES sa good 15% diskwento. Ang nasabing aktibidad ang may katuyuhan na matabangan man ang mga distributors sa ina may pabakalan sa inang mga produkto mientras sa matauhan man ang oportunidad ang publiko na makabakal nin bararato alagad di kalidad na produkto. Ang aktibidad na ini ang parte man kan ika-45 anibersaryo kan DTI sa nasyon. Dagdag na bareta, Angel Mostaza, DCH News. Oras Pilipinas. 25 minutos, makalihisan na alas 7. Magbabalikan bareta, makalipas lang kan mga patalastas. Ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan Sangguniang Bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabag ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri-Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin
asin services orientation for barangay officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin procession sa Banggi. Agosto 15, Agri-Fair closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG-2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. DZGB Barreta alas 7. Mga tugang padagos kitang unyan sa mga darakulang bareta nangapudan po ang Philippine National Police o PNP sa mga organizers nin mga rally na pangatamanan ang sa indang lado sa pagikan pagpugol kan mga mapanulsol na pwedeng magparibok. Tranquilong demonstrasyon sa kalimang State of the Nation adto sa zona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ngunya na Lunes. Ang pangapudan kasunod kan pag-aprobar kang rally permit kan tulong grupo naghalabaan kan Commonwealth Avenue. Igon kay PNP Chief General Jose Melencio Nartatis Jr. deng tultol na organizer hindi na magpaplanong gibuhon. Ang violasyon o ang violent sa indang demonstrasyon as inibugtak sa peligro kaligtasan kan sa indang mga pag-iba. Madali lang po, sandali lang. Medyo nakwan so ngimot ko. Dagdag pa kainin na trabaho kan gabo sa siguro na matinidong matrangkilo ang legal na pagtiripon. Pagpon matapos siniguro ni Nartates na naghahanda ang 21,000 na puwersa kan pulisya para masiguro ang seguridad sa nasabing aktibidad asin sinugo na ini mapautob ang maximum tolerance sa gabos na pagkakataon.
Bago ang nakatalaan na State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., wala pa man giraray nin patana o sample si Palace Press Officer Attorney Claire Castro sa mga isyong pwedeng banggiton kan Presidente sa iyang ikalimang SONA. Sigon kay Castro, habo niyang panginutan Presidente, kaya halato na sa nandyan na hapon ang speech kaini. Kung magkaigwanin update sa issue kan flood control scam na ibinulgar kan hepe ehekutibo kada kaging taon. Sinabi ni Castro na abangan na sa naini ka namamanuaan. Pero sinabi ni Castro na may so naman o wara. Nahihiling kan publiko ang update as nahihiling kung ano ang nag-aabanteng kaso. Mientras tanto, iba pa niya itong mga bareta, tulupong individual ang nagpabareta na nagadaan dahil sa epekto kan bagyong Quiapo in southwest monsoon o habagat. Sigon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, base sa report na irehistro ang nagadaan sa Davao Region as in Soc-Sargen, matapos ang verifikasyon kan ahensya sa nasabing report. Mientras sa sarong individual man ang napabaretang nawara sa Soc-Sargen, uminabot sa 41,282 sa pamilya na individual o kaya 193,576 na individual hali sa 2,568 na barangay sa 7 rehiyon na apektaran kan maraot na panahon. Igwanin 2,359 na pamilya o 9,307 katao ang sango niya nagitiner sa mga evacuation centers. Ipinag-insistir ni Vice Presidente Sara Duterte na dai siya malusan o ma-resign sa iyang pwesto. Ini dahil garong betrayal sa 32.2 milyon na mga kababayang Pilipino na nagboto sa iya. Dagdag pa ni Duterte na kung gusto ni PBBM, tanggalon siya, gibuhon kaini ang gabos na patalsikon siya. Ginibukan Vice Presidente ang pahayag sa iyang pagbisita sa Filipino community sa London, United Kingdom. Sa ngunyan, sinabi ni Duterte na nakasentro siya sa trabaho kan Office of the Vice President. Asin sa iyang defense team, katakod kan impeachment case laban sa iya. Maski pa sinabi niya na makandidato siya sa 2028 elections. Gabos na preparasyon manong digdi, mangyayari kapag tapos na ang impeachment trial. Magpapadagos ang impeachment trial sa Vice Presidente sa Senate Impeachment Court sa Miyerkules, Hulyo 29, matapos sa awanin dalan ang State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. dyan na hapon. Paretangon yan mga tugang sa ibang nasyon, inabisto po kan mga soldados kan Israel ang nasa 50 mga Palestino sa West Bank. Ginibo ang military crackdown sa West Bank matapos nangyari ang pag-atake na kinagadan ng 4 na Palestino at 2 soldados kan Israel. Kadaklan sa mga naristrong Palestino ay hali sa Banwaan Cantal sa Southwest Nablus kung saan nangyari ang pambabadil. Linaog kan mga soldados sa maabot sa 70 na mga harong nin Palestino. Magigiramdoman ay pinag-order ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu as in Defense Minister Kenny na si Israel Katz ang mahiwasan na military operation sa West Bank matapos ang pag-atake harani sa Habat Gilad settlement na ikinagadan kan 2 soldados kan Israel na ikinalugad nin tulong iba pa. Baretang Sports, mantinidong daing daog ang NLEX Road Warriors. Matapos kaining pugulan ang San Miguel Beermen, tanganing makuha ang score na 110-96 na pagana sa PBA Season 50 Governors Cup Kasubanggi. Pinanginota na Diquan Jones ang NLEX sa iyang 27 puntos, asin 10 na rebounds. Mantang nag-ambag man si Scotty Winston nin 24 puntos para tabangan ang team na makuha ang ika-4 na sunod na pagana asin magtinir sa liderato kan Group A. Diit pang makabalik ang San Miguel matapos bawasan ang 25 puntos na advantage kan NLEX sa pangingenot ni Don Troliano. Alaga dai nagpadaog ang Road Warriors asin sinelyuhan ang pagana sa paay kan last 3 points sa first third quarters kan kawat. Ini ang primerong daog kan San Miguel matapos na
pagbuelta ni Coach Leo Austria. Napadagos pa man giraray na nagpapakarahay matapos an angioplasty. Yentras na dinaugman kan Rain or Shine. An Hinebra San Miguel sa score na 110-99 sa kawat na ginibo sa Araneta Coliseum sa Cubao. Mantang nagpapadagos na laban sa Basketball Open category kan Albay Intertown Governors Cup 2026 na ginibo sa Tiwi Gymnasium sa Tiwi, Albay. Pinamarangkal kan Ligao City Knights an 1 kamalig sa score na 108-85. Sa laban kan Bagong Legazpi kontra sa United UAS, nang ibabaw ang Team Legazpi, Bagong Legazpi sa score na 88-79. Mantang sa Game 3, dukot na marhay ang laban kan Tabaco Rising asin Bakakay Karagumoy Weavers. Alagad sa huri, ginana kan Tabaco ang laban sa score na 108-85. Report mga tugang sa kamugtakan kang panahon kasabay si Ariel Samudyo kan Pag-asa. Sa tuyang weather forecast ngayon na Lunes, nakakaapekto pa man sa bilog na Luzon ang duro sa bagat o southwest monsoon. Samantala, ang tropical depression man na bagyong Quiapo ay niyo po nasa luwas naman kan Philippine Area of Responsibility. Kasi niningani nasa distansya man na 1,015 km sulnupan, norte sulnupan kang extreme northern Luzon. Sa maghapon ang Kabikulan nilalauman man na magkakaiguanin bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan, tuwamantsansan ng mga pulupulong pagkuran o pagkikilatasin pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na hali sa timog sulnupan ano amatian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinatayang agwat ng temperatura sa maghapon, 25 hanggang 33 ang taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:29 ninaga, masulno pa siya alas 6:13 nin hapon. Halidini sa Diyos de Pag-asa, Ariel Samudyo. Salamat Ariel Samudyo sa kamugtakan kang panahon. Yan po detalyes kan mga bareta ngunyan po nga daw. Sinurat po ni News Director Mardy La Cruz, katawang si Jenny Balyaran, Nicole Ann Gloriane, asin Shara May Leron. Asin report kan Megaforce Patrol. Mga tugang, ulit na daw, tabi. Asin ang report kan Megaforce Patrol. Pasinsa na ka mga sabagot. Uy, pasinsa na po ka mga sabagot. Sudila ako, subinalbidig di sa... Di ko masabutan kung maaray ako o maulok ako. Sorry po may mga pagkakataon talagang andila mo, nakakagat mo. Ted ako numero tabi, Jasmine. Numero? 17. 17? Pero, pasensya na po ka mo ta. Nagbabasa ako sa bukan nyo, so dila ko, garo, luminawas ang ipon ko, pag close, pag may breathing system baga ang newscast, pag kipot ko, nakagat ko sa dila ko, di ko masabutan kung maaray ako. Ano ini, kaya nadamay ko si Jasmine tabi, pasensya na ka mo. Nadamay ko si Jasmine. 17, pirang alphabet 23. 23. Anong number 17 na sa alphabet? Anong number 17 na Sige, kwentahan daw. Anong number 17 sa alphabet? Bakit nakaramdam mo sa kuya? Nakagat ko sa dila ko. Q. Ha? M Q? or Q? Q. Q. Letter Q? Ata. As in queen? Gira. Di mo ko pag-ulukan ha, teka, paabot kang alda, makagat mo man ang dila mo inyo. Nakagat mo na ang dila mo? Opo. Anong namit kang dila? Late na po. Karoon naman ko lamang sa istorya kanalas. Tanto ko na istorya sa inyo, tamapaara mo na muna kami. Yan sana po di ko ma-expect na sudila ako sumot sa between kan. Di ko masabutan kung makulog o anong gigibuhon ko. Mga tugang, salamat kan sa iyong pagantabay. Anapot po, masunod na, makalipas lang kayo ni. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan ngira